Youtuberid. Täna ma juhuslikult avastasin oma laeva uurides augu. Nüüd ma tean, kus kohas tal see juhipoolne kaptenisilla banaan ennast vett täis tõmbab. Näete, siin on väga tillukene auk. Selle augu, see auk oli tal juba ostes kaasas. Kohe näitame täpsemalt. Näete. Siin samas see pisikene pragu. Väga halvasti on näha, aga selle prao ülemises osas on hästi pisikene prao moodi auk. Sealt ei mahu isegi nööpnõel läbi. See auk on nii väike, aga ta võtab sealt vee sisse ja läheb ajapikku täis. Nüüd ma leidsin tal lõpuks selle kuradi augu ülesse. Otsin teistal küll põhjaalt, küll tagant, küll kahtlustati, et tal need tihendid on läbi. Tal on taga kaks polti, kummastki banaanis üks polt kummitihenditega arvati, et need poldid on läbi. Ei, tal kuradil on auk sees. See sama pisikene pragu, mida ma praegu suurendan, see ongi see pragu, kus tal on hästi tillukene auk, hästi pisikene auk. Seda on näha, et seal on auk sees, sõike kriimustuse moodi auk. Aga isegi nööpnõel ei mahu sellest august läbi, see on nii pisikene, nii tiba tillukene, aga see on otseses mõttes on pandud mingi, ma ei tea, kas kruvi keerega on löödud sinna või midagi, et see on sõike sitt auk. Aga lõpuks ometi ma leidsin selle augu ülesse. Sandra pidi täna siia tulema, pidi rotid tooma, aga ei ole ta mitte midagi toonud ega veel jõudnud. Ma usun, et ta jõuab hiljem. Kõnedele ta ei vasta nagu tavaliselt. Eks me näe, mis saab. Eks ma natuke aega ootan ja siis lähen tuppa. Päike paistab, ilm on ilus. Ja mina istun siin puude vilus. No, tšau, pleus, läks korraks.